Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan membagikan tutorial yaitu cara mengclipping kabel UTP seperti ini kabelnya. Langsung saja ke tutorialnya. Pertama-tama yang diperlukan adalah sebuah tang untuk clipping. Yang kedua ini bahannya, kabel dan konektor RJ45. Oke, langsung saja. Pertama-tama kita kupas dulu kabelnya. Seperti ini, kita masukkan ke sini. Ini ya. Ini kita masukkan, lalu kita kupaskan. Nah, seperti ini. Lalu kita tata pada bagian ujung-ujung kabel ini. Ini nah, untuk urutannya sendiri seperti ini: putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat. Lalu kita rapikan. Kurang lebih seperti ini ya. Lalu kita rapikan dengan cara memotong. Kita potong dulu. Balik. Nah, seperti ini sudah rapi. Nah, lebih seperti ini ya. Lalu kita masukkan ke konektornya, dan ingat posisi konektornya. Kita dorong yang kuat, dan kita lihat, kita cek. Seperti ini guys. Nah, kalau sudah seperti ini, waktunya kita jepit dulu. Kita masukkan dengan posisi yang pas. Ini ya. Lalu kita tekan dengan sekuat tenaga. Nah, seperti ini. Ini sudah menjadi clippingan. Nah, sudah keras. Sudah keras kan? Terus yang selanjutnya, yang ini juga sama seperti itu. Pertama-tama setelah kita kupas, kita rapikan dulu.
urutannya harus sama. Urutannya harus sama. Yaitu dengan putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan coklat. Setelah kita rapikan, langkah selanjutnya sama. Setelah kita rapikan seperti ini, langkah selanjutnya kita potong. Balik. Nah, seperti ini. Sudah rapi. Lalu kita masukkan ke konektornya. Kita lihat dulu apakah berubah posisinya. Kalau udah benar-benar aman, kita masukkan. Seperti ini, kita dorong dengan kuat, sekuat tenaga, dan kita cek di sini. Kita samakan dulu apakah ada yang tidak sama. Sudah sama, lalu kita jepit. Sama kita tekan sekuat tenaga seperti ini. Biasanya kalau tangnya tang yang besar sampai bunyi klek gitu. Jika teman-teman suka pada video saya kali ini, teman-teman bisa like dan subscribe dan komen, dan jangan lupa komentar di kolom komentar jika teman-teman mau komentar. Saya Doni Prasetyo izin untuk mengundurkan diri. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.